Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum lebih lanjut, alangkah baiknya untuk menekan tombol like, subscribe, dan tanda lonceng di sampingnya supaya tidak ketinggalan informasi dari channel kami. Mari kita bangun channel pengobatan ini agar lebih bermanfaat. Pada episode kali ini, kami mendapatkan kesaksian kembali dari konsumen kami atas kesembuhan anaknya, di mana kesaksian tersebut disampaikan oleh seorang ibu yang bernama Dwi Nur Cahyani, usia 37 tahun, pekerjaan karyawan RSUD, yang beralamat di Karangasem, RT 1, RW 6, Desa Kronggen, Kecamatan Berati, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, dengan keluhan anak batuk berdahak. Berikut kesaksiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya seorang ibu dari seorang anak berusia 3 tahun setengah. Anak saya mempunyai riwayat mudah batuk pilek. Awalnya kalau minum lewat gelas atau botol mudah tersedak. Tidak lama pasti batuk pilek. Jenis batuk berdahak. Dahaknya susah keluar disertai sesak. Napasnya terdengar ngik-ngik. Sebagai seorang ibu, rasanya tidak tega melihat anak batuknya yang begitu menyiksa. Kalau lagi batuk, tiap malam susah tidur, gak mau makan dan minum. Sampai pernah mau dirawat di rumah sakit. Selama dirawat, pernah dilakukan rongsen dan hasilnya broncopnemia. Dilakukan neble dan disinar lampu IR tiap hari. Sejak saat itu, saya mencoba cari informasi lewat internet, mencari obat herbal yang aman untuk mengobati batuk berdahak, khususnya balita. Akhirnya saya mencoba beli online KNC Jelly Gamat Herbal. Sekali saya beli 2 botol. Awalnya saya ragu untuk kasih langsung ke anak saya. Suruh suami mencoba minum dahulu. Katanya rasanya tidak pahit dan badannya terasa enak. Sejak saat itu, saya beranikan bismillah untuk kasih ke anak saya. Alhamdulillah ada perubahan. Udah gak mudah batuk, walaupun terkadang masih ada sedikit batuk kecil, tapi gak sampai benar-benar batuk yang harus dibawa ke dokter. Setiap harinya saya kasih 2 kali sehari, pagi dan sore. Sampai sekarang udah habis 3 botol. Baru-baru ini pun saya beli 2 botol KNC Jelly Gamat buat persediaan di rumah. Kalau lihat anak sehat, tentu hati saya juga senang sekali. Terima kasih KNC Jelly Gamat Herbal, semoga bisa bermanfaat untuk semua. Nah, itu adalah kesaksian dari konsumen kami atas kesembuhannya. Jadi, tunggu apa lagi? Segera Anda dapatkan KNC Jelly Gamat dengan memesannya secara online kepada kami, baik melalui SMS ataupun WhatsApp dengan format sebagai berikut. Ketikkan HW strip KNC, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu kirim ke 082 262 103 284. Contoh pemesanan: HW strip KNC 5 botol, Aisyah Triani, Jalan Raya Cibarusah nomor 30, Desa Sukaresmi, Kecamatan Cikarang Selatan, Bekasi 082 218 sekian. Setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk HW strip KNC untuk mempercepat proses pelayanan. Perlu diingat, kode produk HW strip KNC merupakan kode yang harus Anda cantumkan di setiap pemesanan, karena tanpa menggunakan kode tersebut kami tidak akan memprosesnya. Dapatkan layanan kirim barang terlebih dahulu, barang sampai transfer kemudian. Untuk harga 1 botol KNC Jelly Gamat sendiri yakni Rp155.000 dan dapatkan potongan harga setiap pembelian 4 botol, 5 botol, dan seterusnya. Beli lebih banyak maka lebih murah. Disclaimer produk KNC Jelly Gamat aman dikonsumsi dengan legalitas resmi Dinkes, BPOM, dan halal MUI. Adapun reaksi dan manfaat KNC Jelly Gamat pada setiap individunya akan berbeda-beda, tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit, dan juga keteraturan konsumsi. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen channel kami supaya dapat info terupdate dari produk kami.